Ti Masakbayan. Ita papagayam, isabot mi kada kayo, ti umuna apaset te serye tayo ita alawas anapauluan. Sagrado, akalaysa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Diyak makita ni Miko. Napanan na ka di. Nakitak mga nagkuyog da ni Ali agayam na madam. At daigam da apana. Napandaman nga rodan ija kabakiran. Napanda na ganop. Ay, dayjay nga anak ko. Pagasman na unay ti mapanaganop. Kanayon mo't nga da isang putda nga ugsaw no abuyo madam. Nagpada day ti ama na pagasman da unay ti mapanaganop. Kay kayat da ti maano pa na asidaan. Ngam ti magatang iti tsindaan madam. Sa bagay, uray siyak. Nanananam ti maanupan. Ngam dagiti pinakanda iti feeds adingwan. Wan matkit di Uray siyak mat madam. Kasta akmat. Insusuon mo mat day takaramba. Saan ka kadi amapan ijay pakiab-abala manak ko? Inak pa eksakto, sakbay amapanak, ina. Amok ngamin asurutan nyo ni ama, iji pagmulaan nyo kadagiti mais. Inak nga rodan ijay ayan ti amam. Saan ngamin anangan itay sakbay anapan? Uwan ina, kalpasan ama isangpat ko ti danom. Sumalugak, iji pakiab-abalak. Kaduam ka di pa'y tigayam mo ani Moira, anak. Uwan ina, imbagan ko na. Tamadagas ko iji balayda di tababa. Datayo ka dito'y bantay ti ayan tayo. Dito'y mat ngamin ti pagmulmulaan tayo iti mais. Awan mat ngamin ti mabalin tayo amulaan ijay patad, anak ko. Maawatak, ina. Jak mat kaya ti agyan. Wano agkasera ijay patad. Kunak no saan kan nga umay gayam. Aglugan ako man iti habal-habal itay. Pasensya kan, gayam. Adala nga mi nakataktakak. Okay lang gayam. Amuklat tano medyo maladaw ka. Agyamanak iti kanayon mo apanangururay kanyak, ha? Inta nga rodan, tapno saan ta amaladaw. Sige, taayabak ti kabsat ko. Taitulod na tababaan iti habal-habal na. Numakasangat kumamot iti bantay ti habal-habal. Mabalin mat siguro. No, ada maaramid apag na anti habal-habal. Kuma, ngam alangan mat ang mga ramid ni ama iti kalsada nga is-iso. Day siya tirigat na. Manmanumat ngamin ti kadwayo nga da iji bantay. Sakat nagiinad dayo kami. No kumamay-may sa adiso, mayat kuma. Wen, no may sa adiso, di mabalin tayo ti agtitinulong nga mga ramid, iti uray pag naanlaang ti habal-habal. At damat bubon dito At dalakid di umay umin-inom nga ugsa. Di tagay ayos adadom di tababa. Agyan ta itilingan ti kayo. No adda umay nga ugsa, pasabtan ta iti pana. Saan tamat siguro nga agawid apauy-pauy. Di ta pa imot naawanan iti naanupan, no intaganop. Itala nga maisarong ta dito'y adiso. Sabali nga minti pagan-anupan ta idi. Ngam da ito'y bubon, kat madlaw nga dagsaksak to. Nadalos ti aglawlaw na. Kan adadalan nga agturong dita banda iti daya. Sigurado nga dagnanaad iti asidag. Tada nalabsan ta amulmula a mais. Kaawatan nga agmulmula iti mais ti agnanaad iti asidag. Kay kayat da ka diti agnaad dito'y bantay? Nga medya patad? Kasano, no agmula lang iti mais ti pagbiagan da. Amo maten, mais ti kang runa na pagbibiyag dagiti taga dito'y. Kaasidamat nga rod nung kasta. Sana kaskan ka nga adda negosyo medya syudad. Malumpanan, ato ka din tinalpas mga inaban? Adamat basit. Madamdam umay bilangan ti para bilang, numanon tinalpas ta. Numalpas na mabilang, alaan ta titangdan ta, tagawid ta masapa. Kaslang amin makatudtudo. May mayat samat na tunggal lawas nga alaan ta titangdan ta, tapno maurnong. Wan sa nga agpaiso. Mamma minsan ti panangalata. Awan ka di panggap mo amapan ije syudad? Arapaap ko mati makapan. Ngam narigat, tawan mo ti kabagyan ijay.
Oray siyak. Kaano tanga-tamat ang makapan ija syudad? Dito ka bambantayan, kan dito'y laang patat, di pakadandanunan ta. Adda ko marasakas iti kasupukan. Agsagana ta, ang mga nuog sa daytan. Isagana tanti panata. Tapno jay lamang ibiyat, inton agparang tiugsa. Sige, isagana ta nga rodan. At dapay la iti kasupukan. Ne, saan mo tin nagkutkuti? Awanan ti agkarkarasakas. Naangot na ta nga ta. Tanagsardang iti kasupukan. Saan ta nagkutkuti? Saan nga ta nagtuloy nga umay uminom iti agay ayos adanong ngagtaod iti bubon? Umayin ti saraan nga uksa. Panaantan. Dayjay, naudatan ng tiugsa. Adda man ang iyawid tayo jay patad. At damanen pagbingayan ta nga ugsa. Naimbag, ta nakasangpat kan, Miko. Adda ka di importante nga ibagayo, ama. Nakita kami iti may sagayem ko, amang idadaulo iti sabali at tribo, iti sabali nga isla. Apay ka di day taagayem yo, ama. At na nagtulagan mi iti dayjay agayem ko, nga agabalayan kaminto. Agabalayan? May samot ti anak yo, ama. Ken may samot ti anak, ti kungkuna kagayem ko. Bagnang dayjay agayem ko, nalawa ti asyendana. Anya ti kayat yo asawan, ama. Imposible, at di mo maawatan ti kayat ko asawa. Apay amanipod kinasauna ka ti amam. Di ka matagtagari, Miko. Kasano? No saan ko akayat ti ibagbagan ni ama? Anang itulagan na kanyak adayag, ina. Sana babalin alabsingam tinagtulagan da amam kan tigayem na. Baklang tayo jay, nalawa ti hasyendada. Apay nga intulagdak, ina. Amumi ti pagsayaatam. Pagsayaatak ka di, ti makiden na iti saan ko ngam mo, ina. Amumi ti pagsayaatam kunakmanen. Di na kami ibabain. Apay ko mama ibabain kayo, ina. Sakmat ti masiknan. Awan ti mabalinam. Ti tulag katulag. Saan mo ang mabalin asalungasingan? Amam kan gayam. Adda manan parikot mo. Isu anak ka umay ka naladingit. Ali, adda ka din ang itulagan kan ka dagiti dadakkel mo. Da kayo laang ababak nang ti maitulag iti padayo abak nang. Apay akas jay. Saan na kayat dagiti babak nang ama ikamang ti anak da iti na pobre? Kasano? No saan kami nga ginusto iti nakaitulagak? Day tati saan kong amo? Ngam sigurado. Guraan da kayo ti dadakkalyo no saan kayo nga agtungpal. Mabalin ko mamat asanak nga agtungpal iti kayat dagiti dadakkel ko. Mayat matlaeng no sikat ti agpili iti asawaem. Uwan ko ma. No apay mat nga intulagdak dagiti dadakkel ko. Day tati rigat na ita. Imbag lakid din tadidak intulag dagiti dadakkel ko. Mabalin ka di akadwa anak. Mapantay jay syudad. Kumusta ti pa nagtrabahom ijay patad, anak? Nasaya at mat, ina. Madamag kumahan, ina. Napnapan kayo ka din ijay syudan? Napanak idin. Iti kinapintas dagiti makita ijay. Adumot ti naitalimang amadi. Wenno kinaluko dagiti dadto maatao. Kasi iti anya, ina. Ijay syudad, uray kaarubam, di mo pa'y amo tinagan na. No dito'y ayan tayo, amom, uray saan mo akaruba. Ha? Mabalin mo matimaki mo, saan ka di, ina? No dito'y, mabalin ka dumawat kadagiti mula ti amom. Ijay, awan ti madawat, tamagatang amin, uray na laylay abulong, magatang anak ko.
Bro, anya ti imbaga ti tal kami ti negosyo. Ayos mo ti amin, bro. Nakitak ti simrek akwartak iti bangko. Ket, mayat mat. Bilibak mat kan ka, bro. Asino ti mga ibaga nga addadakkal a negosyom dito'y syudad. Idinto tano adda tayo di lugar tayo. Aganop ti pagasmam. Pakaragsakak ti aganop. Ubingak pa iding. Sumurusuro takon kini ama nga aganop. Isuan nalaing ka nga agpana. Uray si kamet, bro. Nalaing kamet. Kaano tamanan nga agsubli di lugar tayo? Inton bigaten, bro. Kayat ko ama pantamanen di kabakiran. Intamanen aganop. Numaasawa ni Amir ti anak ti gayam ko. Bumaknang. Tanalawa ti asenda ti pakaykamangan na. Uray mo ti asawaan na. Bumaknang mo, tado mo ti negosyo tayo, apakairanudan na. Nasingsingid tumanin ti pamilya tayo, no agaabalayan tayo. Madamag ko man gayam. Kunam idi nga ada diferensya ti panagkita ti agbalin a manugang ta. Abangan no sana kayat ni Miko. Isu nga kikita tayong tulangan inton kaaldawan ti kalaysa. Tapno saan a makababawi ti anak ta. Kasta nga rod. No makita na asaan na napintas ti babae, kanada diferensya ti may sa amatana, ang mga no di na kayat nga ikalaysa. Pudno ka di nga dagrayo kan ka iya pagtrab-trabahuan yung anak ko. Pudno, ina. Ngam saan ko akayat da di alalaki? Ibalakad ko akitaam anaimbag ti lalaki apilyam akatakunay-nay mo itibiyag. Numabalin kat kitaam met jay saan kaunay nga agrigat. Jak pa'y nakita ti lalaki a kursunada, ina. Ngam, di agrayo ita. Saan ko a kursunada? Kitaam jay kap-kap na kam alalaki. Tanarigat ti agbabawi iti udin na. Wan, ina. Sa maysa, ubingak pa'y mat. Saan ko pa'y akaya ti makiasawa? Wan mat kit di, anak. Saan ka mat na maawanan iti lalaki? Ado pa'y di ti pagpilyam no bilang. Alaan tapana kan baim. Taintamanen agpalpaliwa iti kabakiran. Sika talaga, bro. Pagasmam launay ti mapan aganop. Imbag ti mapan aganop. Ngem ti ibagamanen dagiti dadakkel ko. Adanda ni kanon ti tulagan da. Angon gayam. Nakitam ka din ti babae ang nakaitulagam? Saan pa'y, bro? At dapay kid di atap ko. Ta ibagada nga kikita kamin tulaingan iti kaaldawan ti kalaysa. Sa dino kano ti pakaangayan ti kalaysa, bro? No saan to kano agar din wedding? Iti parke kano? Dagiti dadakkelyo ti agtulag kan isu aminen? Sana ka umanugot. Kasano? No saan ko gayam akayat dayjay adayag? Naibagam ka din. Asaan ka nga umanugot, bro? Saan pa'y? Diyak kayat apanunutan day taabanag. Tamadis mayak lang. Ala, agrubotan. Intakit din aganop. At nalipatan ni Ali iti nagpwestuan mi itay. Kat sinubli na. Ay, agtugawak iti asideg ti bubong. Aglingedak iti dakkel abaton. Taurayak ti gayam ka. Aggapo iti daya ti arimpadak. Idinto ta iti laod tinapanan ni Ali. Asino nga ti sumungad? Aglingedak. Amang ano kabuso. Isaganak ti panak. Nagpintasan adayag. Aglaba siguro. Tadamat lupot anay ikabil iti batsyang hindi suna. Umasidagat man. Hindi na kumadangran, apo. Pangasim. Saan ka adang ran? Napintas adayag. Siyak ni Miko. Umayak laeng aganop dito'y kabakiran. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen
Tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Sagrado Akalaysa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, marigrigat dagiti aggayem at daira kan Moira. Agnanaad dagitoy ije kabambantayan, ngam agtrab-trabaho da iti pagabulan ije patad. Iti sabali a bangir, baknang matmimiko nga anak ti may sa tribe leader. Intulag da daytoy iti babae asaan nang amam mo. Sumkad tirik nana, tadi na pa'y nakitkita tinasao a babae. Pagasman ni Miko ti aganop, kadwa na ti gayem na ani Ali. Iti panaganop da, naisarong da iti lugar da ira. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Sagrado Akalaysa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nagpintasan adayag. Aglaba siguro. Tadamat lupot ana ikabil iti batsyang hindi sunay. Umasidagat man. Di na ko madangran ako. Saan ka adangran? Napintas adayag. Siyak ni Miko. Umayak lang aganop diti kabakiran. Mabalin ka diti makisarsarita kan ka. Pagururayak iti kadwak. Ada ka duwam ko nam? Adda, ading napintas adayag. Angam, saan kami ama nagdakdakas? Di ka kumaagbutan kanya. Babaan iti kawas mo. May saka kadag iti maawagan anangato iti gimo. Gusto ka di? Ni ama ti mangidadaulo iti tribo mi. Kunakun kad. Naimbag man, taumay diti kabambantayan, tikas kada kayo? Pagasmak mo na iti agano. Mabalin ka di ama amuan tinagan mo. Napintas nga imnas. Siyak ni Ira. Napanglaw kami laang. Nagpintas mo't kanday diyang imnas. Kunaklakit di, no Diyos at ikabakiran. Nakayawa na kinkwana bro. Diyak pa'y nakarik na iti kastoy iti may sang imnas. Nalipatam ka din bro. Addan sa bali anak ka itulagam. Saan ko analipatan dayta? Ngem agayatak kini Ira. Madanaganakan ka bro. Amumot ti kababalin ti amam. Saanak nga manugot iti kayat da nga ipaasawa kanyak. Nang runa, kat saan ko pa'y anakit kita. Ada na isarong amang nganop ditoy. Anaga po iti sabali at tribo, ina. Kasano te pan nakaamom anagka po iti sabali at tribo, anak ko. Dahita ti imbaga na, ina. Anak ti mangidaulo iti sabali at tribo. Tingatabak ng atribo, iti kabangibang apatan. Babaan kadag iti kawas na. Madlaw anang nga to a pamilya tinagtaudan na, ina. Sa dino ka di tinagkitaan nyo, anak. Ijay waig, ina. Iti asidag ti bubon. Nasingpot ka di ti lalaki, anak ko. Kasta mo ti panagkitak, ina. Naisam, kan, nataar a lalaki. Iso nga rod. Dagiti puliti mistiso nga adda iti kabangibang apatad. Baknang dagitay, anak. Saan mo ka di nakikita dito'y patad ti kumkunam alalaki, gayam? Saan pa'y, gayam? Diyak pa'y nakikita dito eh. Sa balin samat at tribo. Nataar ka di? Uwan, gayam. Apay nga taakayat ko nga agkita kami manan. Agayat ka kadikan ko, na? Di mo pa'y matam-amo analain di tao. Diyak man amo, gayam.
Kanayon ko ang madardarap-dap ti rupa na. Sabalin samot day na, gayam. Wansa, gayam. Italaang ang mapasamak kanyak ti kastoy. Mapantamanan ije kabakiran, bro. Saan ka ding nga iti kaawan ti trabaho ta ti ipapantay jay, bro? Magagaranak amapan manen ijay, bro. Anya ka di ti mapaspasamakan ka, bro? Saan ka di? Ama minsan lang iti makalawas ti ipapantay jay? No kasapulan nga aginal daw ta, aramiden ta. Anya? Apay ka di, bro. Kasano ti trabaho ta? Amangan no ikatandak iti trabaho, bro. Sumrekak pa'y nga aglako ita. Kasta ka di, bro. Pasensya kan. Aguray ka man, bro. Gapo ka di, iti babae ang nakitam. Inton umay ka di abulan, tinagtulagan yung ipapantapan na kisarita iti gayem mo. Wan, ana. Naisagana kong tiduri nga itadta iti pamilyada. Dagiti ka di alahas, ti itadta. Tidaduma. At dapay kadaanan agargaret kan alikaman. Naragsak tulakit di ti maangay akalay sa. May sa kadagiti kangayedan. Kan kapapauta na selebrasyon. Kat maawis amin agagayem ababaknang. Ipakita tamot, akabaalan ta ti mangisagana iti addo at haraon. Katag dinamag to ti kinangayed, kan kinapaot ti selebrasyon. Aramidan ta ti amin, kakaisuna bugbugtong nga anak ta ni Miko. Nuko nayo akangayedan to ti kalay sa ti anak kyo. Adun to lakit di ti mangraem kada kayo, madam. Dayta ti kayat ko ang mapasamak. Siyakto ti pagsasaritaan da nakaaramid iti kasjay. Dakkel to lakit di ti magastuyo, madam. Sa nabali, tano ko kwadan to ti daduma nga asyenda. Pamulaan minto iti ado a klase. Ken makiapit kami met. Tumulong to ti ado a trabahador mi. Ket sigurado nga addan tumot bingay mi. Kasta ka di, madam? Iso nga oray aggasto kayo iti dakkal. Ha, saan ak nga gastos no awan ti amo kasmapak na? Mayatakit din amang busbus iti adda kanyak no awan mo't kasukat na? Ha, saan pailaan? Adda ka di kay waig. Ginoo? Di na kumaawagan iti Ginoong, ta saan nga agpagpabibig. Kay kayat ko maawagan na iti Mikulatan. Ginoo nga min awag ni iti anak ti amo mi. Wano, Haji, kadagiti daduma. Sa anak pa'y ama ikari ang maawagan iti Haji. Kasta ka di. Apa niya may kayo dito ay? Ing kayo ka di manin agano? Kaslakastan. Ngam, mabalin ka dito umay sumarong ka rin di balayo. Patgat na imnas. Saan nga tang ako nga ti pamilyayo? Maiparit kada kayo ti makilangan, itikas kada kami. Di damat amo. Ti amuda kat inak aganop. Ali, napanak ije waig ije kabakiran. Nagkita kayo kadimanan iti napintas nga imnas. Isu ti ginagarak. Napanaglaba. Kasimot nga aglablaba. Apay adi mo ingatangan iti washing machine. Igatangak ko ma. Ngam awan mat kuryente da ijay. Gaya man niya. Kabambantayan ti ayanda. Awan kuryente. Nasimpet da ijay nga imnas. Makaparagsak akasarsarita. Bro, kasano numadanon ti pan nakaitulak mo ang mga asawa? Dahil tatidakal aparikot ko. Diyak kayat amasaer tirik na tinapintas nga imnas. Nakayawan ka kankwana. Ngamawan mama ay na. Ta ipaasawa da ka iti sabaling nga imnas. Bro, ikang ka iti baro at trabahom. Aglib ka, tasyak timang sweldo ken ka. Anya ti ipatrabahong kanyak, bro.
Into no may alawas, tinagtulagan mi ti gayem ko, apan nagsasarita tayo. No kaano ti kalaysa ken selebrasyon. Ija ito nalawa a parke ti pakaangayan, tinadaeg a kalaysa. Kayat mo asawan, iti parke ti pakaangayan na. Saan kat nga iti moske? Adun to ti dumaray. Saan nga umana iti moske? Pagtutulagan mi nga iti parke, iti asidag ti plaza. Markusan to. Nagnayad to nga tanday ta kalaysa. Magnatayo iti tenga a nakakawas, iti nangina akawas. Awan to ti makarta piti dayta kalaysa. Nakalalagip to dayta apagteng. Masapol nga iso ti pagsasaritaan dagiti tao akangayudan akalaysa. Anyan jay ko na mga ramidak, taglibak pa bro. Mapan ka man iti isla nga ayan ti kungkunada anang itulagan da kanyak. Saan ka ngagpadlaw? Agpamarang ka a turista. Anya ko mati aramidak ijay. Ikagumaam a makita ti babae, nga anak ti asyendero, nga agnagan iti malik. Kasano, no sa bali nga anak ti makitak. Agmaymay sa kano nga anak. Asyendera ka na. Sige. Ada ka numat resort ijay ako kwa ti pamilya malik. Pudno ka di. Wen ka no? Ijay ti papanam. Sigurado nga adda ijay tinasao a babae. Areglado bro. Uray alaak pa itiladawan tinasao a babae. Namnama ti panagbaligim bro. Itapay laeng. Agyaman ak unay kan ka. Saan ka pa'y ngagyaman bro? Tasan ta pa'y nga mo? No adda ijay tinasao a babae. Apay ka di anal iday ka, anak ko. Masayangan ako unay, ina. Agayatak iti lalaki, akanayon nga umay aganok dito eh. Ikagumaam alipatan day tangayat, anak. Masigurado adida kakayat ti pamilya na. Nangato da itigimong. Dayta ti pagladingitak, ina. Awan ti karbengak nga agayat, iti mabigbigbig a pamilya. Panagkunam ka di, kat di nakapagaramidan iti dakas. No agkita kayo iti iwain. Pinagaramidan ako man, ina. Ngam nasingpat dayjay, kan natak ng alalaki ni Miko. Ibalakad ko agupod mon day tapanagayat. Tasaan to ang mapasamak nga agkatuluyan kayo. Ngam saan ko mat ama aramid, ina. Inton agkita kami manin ijiwaik. Awisak dito'y balay tayo. Nakahalakon iti bakasyon ko bro. Nasayat no kasta. Mapan ka ka din agtur iti sabali nga isla. Tur, wano, kasmay sa detektiv. Tur, ken detective, bro. Sapay jak pa'y napnapan iti a resort. Nalatak ka no da a resort. No kano aglugan ka iti tricycle. Ibagam ka no ti Malik Resort. Itulod da ka ni Jay. At da ka no maten hotel ken restaurant ijay. Agbalinak nga rod at turista adi na oras gayam. Sapay ko ma. Tamakaala ka iti impormasyon na kayat ko amaamom. Sige bro, agrubuatak nga rodan. Mapanak, ije kabangibang nga isla. Ita ka din ti papantay ti sabali nga isla. Wen, impaysagan akon ti pribado ayati tayo. Agkita kami matlangan iti asawa ti gayem mo. Di kampay namin nagkit-kita ka. Masigurado ka maragsakan iti sagot mo ken kuana nga alahas ken antigo nga alikaman iti kusina. Lakit di ah. Mahilig kami a babae iti antigo a plato, vase, ken dadumapay nga antigo. Kati sagot dan tumit ti asyenda kadag iti anak tayo nga agkalaysa. Magagaran ako na madanon ti kangayadan akalaysa. Iyam ti anak ta. Madlaw ko ket saan na magagaran. Kasta pa lang ita. Ngam no makita na tinalawa a hasyendadan to iti agbalin nga asawa na.
Sigurado ang maragsakan tumatlaan. Napanan na kadimanen. Masiguradok nga ijay manen kabakiran tinapanan na. Dagiti dadakal ni gayong Miko. Umunag da iti ayan ko restaurant. Oh, saan nakagpadlaw? Nakawigak mo tinti. Kan nakasunglasses ak. At dapay masko. Anday ta. Agtugaw dan iti asidag ko alamisaan. Denggak ti pagsaritaan da. Umay dito'y manugangen ta, ana. Ket ayaban na dagiti dadakkel na. Dito'y ka diti pagsasaritaan tayo. Ay, kayat dito'y. Ado ti tao. Manugangen ta ti umay dito'y. No addan ti amana iti pagsasaritaan tayo a lugar, mapantan ijay. Amom ka di ijay. Adda tao da nga umay mangsukon kadata ditoy. Oh, ana. Dahi ta babae nga umasidag ditoy. Iso dahi ta, ti manugangin ta. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serya tayo ita alawas ang napauluan. Sagrado, akalaysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakita ni Miko ni Irang aglaba kuma iti waig. Nakayawan da ito'y, gapu iti kinapintas ti babae. Nagamammuda nga rod, kat adda na isang sangayan ariknada iti tunggal maysa. Madanagan mat ni Ali, taam muna ana itulagan ti gayem na, iti maysa abaknan. Nupay saan anakit kita ni Miko, ti babae. Kinasarita ni Miko amapan ni Ali iti kabangibang nga isla. Tapno mangala iti impormasyon, maipapan iti babae, nga ipaasawa da kankwana. Iti nasao nga isla. Nakita ni Ali iti dadakkel ni Miko. Papagayam, denggan tituloy ti serya tayo ita alawas ang napauluan. Sagrado, akalaysa. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Dayta umasiday nga babae. Iso dayta ti manugangin ta. Dayta, ti manugangan ta. Dayjay, nagsinyas. Mapanta ka no iti nakaparada alugan iti ruar. O sige, intangarudan. Adang agpayso nakaparada alugan di taruar. Makita dito'y sarmig ti tawa ti restaurant. Anya pa'y lati aramidam nga rod. Tumakder ka na, tamapantan. Imposible akayat ni gayem Miko ti babae. Saan mo't apanaguyaw? Ngam, adda diferensya ti matana. Well, total, adda na video nga ebidensya. Agawid akon. Ipakita ka ni gayem Miko ti video. Masigurado kang adda madismaya. No makita na ti video ti babae. Simangpet ka matadagos, bro. Bro, naala kong ti rumbang amaalak nga impormasyon. Ibagam nga roden. Magagaran akon ama ka mo. Ipasakan ka ti video, takitaam. Sapay ko ma, tasaan ka amadismaya. Ano yan? Urayam ah. Oh, naipasa ka din. Urayam, bro. Masigurado. Mas daaw ka no makitang ti video. Oh, atay ta. Na-receive ko. Ha? Adada amakin
ina ditoy. Kitaam ti sumungad amang sinyas kadakwada. Daytoy ka di ababa iti. Mismo, bro. Nangag mo matiimbaga ni Pangulo. Saan ka di? Jak umanugot iti kayat da. Naragsakan launay ti asawa ti gayam mo iti inted ta akas Dory. Ngam ti parikot ita. Kayat nga tanimi ko ti babae. Kas jay mati tsura na. Yam nalpasan ti tulagan. Sana mabalin na malabsing. Angam, kasanon no kas jay tumat ti agbalin nga apo ko ta. Naturay, kan baknang ti gayem ko. Saan ko pa'y anak kita ti anak na, nagtulag kami. Masiguradok akadurman to ti anak tayo na babae. Aday tsura ti anak ta. Rupa na lang tinalaad. Napintas ti kaunggan na kan baknang da. Ngam adda negosyo ti anak tayo ti syudad. Amuna nga imatunan. Iso anaduras ka no. Dayta ti kunana kanya. Saan ko apinakpakibiyangan ti negosyo na ijay syudad. Iso ajak ammo no anya dayjay. Agsagan na ka, Miko. Umadanin ti kalaysayo. Ama, mabalin ka di nga itantanday ta akalaysa. Sayang, tinted mi adori. Numalpas ti kalaysa, adta na asyenda tayo. Saan ko atarigagayan ti asyenda, ama? Ado ti mabalin a pagbiyagan, asaan nga asyenda? Kaano pa yan nagbalin ka, Sukir? Kaya't mo ka di, talaksiden ka nga anak? At daman damagak, ama. May pagpanakkel ko ka di ti babae nga ipaasawa yo kanyak. Mabalin ko ka di nga ipasyar iti parke, wenno itugot iti sadino man apasken apapanak. Anya? Tapno amom, nakabakbak nang ti ipaasawa mi ken ka. Pakawanan da ko maama. Ngam ti kayat ko ang maasawa, ket jay maipagpanakkel ko kumamit, numagna kami iti kalsada. Wenno ipanakkel ko kuma, ti kinapintas na. Apay akas jay ti saudya anak ta. Nakita na ka din ti ipasawa ta kankwana. Mas dawak nga rod. Apay nga muna. Ngam sayang ti kinabaknang. Naglawa ti hasyenda da iti kapintasan apaset ti patad. Dahita nga rod, Ket. Ngam saan amakalisi ti anak ta. Nalpasan ti tulag. Kasanungay, no saan naragsak ti anak tayo ti sidog da siya babae. Ngam sana mabalin nga ibabawi ti tulagan. Ado ti kadwa tayo ang nagtutulag. Agkakangato at tao ti nagtutulag. Huwan ba't ket di Ti panunutan na kuma kat tinalawa nga asyenda. Inkarida nga ito dati asyenda kadakwada kalpasan ti kalaysa. Dayta ti ingkarkari ti gayem ko. Ited na tinalawa nga asyenda no ipakalaysak ti anak ko iti anak na. Iso nga inkarina tinalawa nga asyenda. Tanataer nga minjay anak ta. Apay analiday ka nga in may ditiwaig. Mabalin ka di ama pantay di balaya. At danas ka nga ibagak kadag iti dadakkel mo. Anya ka di dayjay. Pangasim. Mapantay di balaya. Siya kung ti mangawit iti sinakdon. Amom ka di ti agisusoon iti karamba. O di, sa kruya kon. Nagalis ti karamba. Ang mga maisuyat kan ka ti danon. Dayta ti pangatiwam kanyak. Sanak anaruam nga agsusoon. Inta nga rutin iti balay mi. Ngam pasensya ka iti pagtaangan mi. Naimbag nga orasyon, Ana. Impakada kiniira nga umayak diti balayo. Imbag man takinayat mo ti umay dito'y nanumo abalay mi, baro. Adda na patag nga ibaga kada kayo.
Iti ngamin na bayag basit apa nagsinsinarak mi iti anak yo iti waig. Inayat kon ti anak yo, nana. Ngam imposible dayta, Barok. Maawatam siguro ti kayat ko asawan. Kinapudno na. Intulag dakdag iti dadakkel ko iti maysa a babae. Ajak pa'y nakitkita. Anya nga ro ti imayam dito'y, Barok. Naitulag kamot gayam. Ipakita kada kayo ti video tinang itulagan da kanyak. Jak kayat day ja babae. Jak kayat ti kinabaknang da. Kat, anya ko mati magunggunam iti anak mi. Diyo ko maparitan ti panagaram ko iti anak yo. Pumanaw kami kumaditoy. Papanan niyo Barok. Saan kayo mat nga agasawa? Tapno pumanaw kayo. Nalainggaham nga agabal ti anak yo. Ison ti mangimanihar iti maysa nga aramidak apagabelan ijay syudad. Agyamanak, tayo manugot kayo iti singasing ko. Ayabam ti ko nam agayim mo, tapno adda kadwam. Ngam, anya nga iti pagdagusan mi, ijay. Nalawa ijay. Adamatan silid apagyanan nyo ijay. Saan tayo nga taan delikado, ijay? Nusurutan na ka, dagiti dadakkel mo? Di damo ijay. Tasaan da pa'y anap na pan ijay. Ngam, kasla mabutangag. Imbagamat nga dagayim mo. Ayabam, tapno adda kadwam. Jak kayat ama ikawa ka, kan agladingit ka ijay syudad. Inak nga rot ibaga iti gayam ko. Tapno umaymat ijay syudad. O sige, madagas tamatlaan ti balayda ko nam, o di dagas lantan. Sapay ko mata palubusan dagiti dadakkel na. Makisarita kay tinasayat ka dakwada, tapno palubusan da. Moira, pangaasim ta umay kamat ijay syudad, tapno ada kadwag. Mapantay di syudad ko nam? Safe ta nga tay, Jay? Ipanamnamak ka na kayo. Natalgid kayo ijay. Agabal ka din matlaang ti trabaho mi ijay, sir? Wen, da kayo adwa ti kang runaan nga agabal ijay. Mangala tayo matlang iti kadwayo at trabahador ijay syudad. Makadahan mo nakmatlaangan ijay syudad. Saan akas dito'y akabambantayan? Agrupot ka nga rodan, taurayan da ka. Sige nga rod, darasat ti agrubuan. Nagpintasan dito'y, sir. No saan agapukan ka? Saan kami ang makadanon dito'y? At dakid dawak kada kayo. Saan nyo nga ibagbaga ijay lugar yo tinagan ko, ha? Saan nyo mat nga ibagbaga? Asyak ti employer yo. Saan ka di anasaya at no maamwanda? Tapno raamanda kayo, sir? Maamuam to kiniira, ti makagapo. Saanan aday ta ti damdamagam pa, gayam. Ala, ibagaktukan ka, ija pagdagusan ta. Mapantayo pa dita restaurant. Kalpasan na, itulod kayon to iti ayan ti dagusyo. Makidagos ka kadimot iti pagdagusan mi, sir? At dabukod ko a kwarto ijay. Dito iti bagbagak a pagabelan. Gumatang tayo kadag iti amin a maaramat. Dito'y kadi umuna akad sa aran ti pagabelan, Miko. Wen, Ira. Di tamat may kadwakad sa aran ti pagdagusan tayo. Ada kusina, ken aminan di tangato. Saan ka di nga ammo ti dadakkel mo daytoy? Saan? Sa bali ti negosyo da. Sa bali mo ti negosyo. Anya ka di ti negosyo? Pagtagilakwan iti agduduma ang makina. Ngem sana dito iti sa bali adiso. No kasta, mairugi pa ilaang dati pagabulan. Wen, ket sikati makaammo amang imanihar. Ibagam amin na masapul, tay paay ko. Gatangan tayo amin ang maaramat. Sige, ikagumaak adumuras ti bangunam a pagabulan. Basta at amin ang masapsapol. Mairugin ti project. Naggasap ka gayon. Nagtaer kan baknang ti kaayan-ayak mo. Naganos kan man nakaawat pa eh. Sapay ko ma, taawan ti tubang iti arapaap mi nga agkalaysa.
Ay, kaano ak nga tama ta makasarak iti kasken kuana? Adda dagiti banag nga ururayam, ngam saan mo ama oray. Adda mo ti saan mo anamnamaan, ngam sumangbay. Kas kumakan ka. Saan mo aninamnama, ama kadanon pa ijay bantay nga ayan mo ni Sir Miko. Manipod pimanaw ni Miko. Saan ba't nga agaw-awitan? Agawit to siguro no madanin ti Kalaysa na. Adayo pa'y mat, tanabaliwan jay sigod at ulagan. Ngam sigod asaan nga agpaot no kasya mapan iji syudad. Agsagsaga na siguro Asikaswan na pa iti negosyo na. Kasla sa baling amin ti marikriknak. Mading amin ti sauna iti naudi a panagsarita mi. Saan lagan nga kamkamali, no di na kayat nga dadakas a mapasamak. Naibagak daytan kan kuana, sakbay a nagpakada anapan iji syudad. Di na ka di imbaga, no kaano sumangpat. Saan nga rod? Sumangpot tumutla ang dayjay. Ta sigurado a mapanmanon aganop ijay kabakiran. Dimot na laing matlaang ti inam nga agapal. Iso tinang isuro kanyak nga agabal. Di na nga takayat ti umay mat agapal ditoy. Amang ano di na mapanawan ni ama. Alangan nga agmaymaysa ni ama, iji balay mi. Di na ka di kayat ti agtrabaho mat ditoy. Ado ti mabalin ko apang isarkan ken kuana ditoy. Anya at trabaho. No anya ti amo na trabaho. Iso mat ti pangisar ka katakwada. Idi ubinga, nagtrabaho iti construction. Oh, matlagayam. Adagayam ko a foreman. Mabalin ko nga ibagakan kuana. Taalaan na iti construction site. Masigurado ka kayat dati umay diti syudad. Nulakat, anda pagtrabaho anda. Naman pa'y madam. Nabayag asan asimbang pet ni sir. Imbaga ni Pangulo a pasawar na ti syudad. Berukan da ni Miko ijay. Nalawa ti syudad madam. Kasanuda ang masarakan. Ay dagpaspasarak da. Masapul nga agawid dito'y ni Miko. Kasanaw no di da masarakan. Adamang sipot ka dagiti amin amol kan parke di syudad. Ado a tao ti mang birok kan kuana. Kaslakat managdakdakis nga ano panda? Masapol asaan kami ang may babain. Nalpasan ti tulag. Kan sayang ti asyenda. Anya ka di tinapatpatag ka na kayo, madam. Misar, wano ti asyenda. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Sagrado, akalaysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inalaan ni Ali iti video ti dadakal ni Miko, agraman ti babae nga ipaasawa da ka ni Miko. Nadismaya unay ni Miko ay dinakita na ti video, kat di nakayat nga asawaan ti babae. Inawis ni Miko daira ken moira nga agtrabaho, iti pagabalan nga ibangon na ijay syudad. Nagtrabaho da nga ron ijay syudad, kat saan na nagaw-awid ni Miko. Iti sabali a bangir, maburiburan da amir ken ana, tasaan da mapasangpat ni Miko. Kat umadanin, tinaituding akalaysa. Plano mat ni Amir a pabirok ni Miko ijay syudad. Papagayam, denggan tituloy ta serya tayo itaalawas ang napauluan. Sagrado, akalaysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kaslakat managdakdakas nga ano panda? Masapol asaan kami ang maibabain. Nalpasan ti tulag. Kan sayang ti asyenda.
Anya ka di tinapatpatag ka na kayo, madam. Ni sir, wala ti asyenda. Anya ka di day tasasawa mo, nga? Ah? Ay, sorry, madam. Ibagbagak ka ang tipod now. Di nakman buwisitan si kakatulong. Amo mi tar aramidan mi. No ngay, saan akayat ni Sir Tiagawed? Ulodan da ka di nga yawed, madam? Sumurot na ijay, no ibagada abilin ni Pangulo. Nasa una ngamin adi na kayat dayjay a babae, madam. Awan ka no ti sumgar adot-dot na. Iso at di na siguro kayat ti agawed. Saan ang mabalin nga ibabawi ti kalaysa? Ti kalaysa kat may sa sagrado abanag, madam. Saan ko maamapilpilit dagiti masaknan nga kalaysa? Na, apayakas na ti pagbagam. Nalipatam sabat na nakatulong kalaang kat siyak ti amom. Imbag ta nasabat ka dito'y ale. Delikado ti gayem mo. Ha? Apay ka di, manang. Pasapul ka no ni amo ijay syudad. Ibaon na dagiti tauhan na. Amom ka di, kayan na. Ay, kasta ka di, manang. Agyaman nak iti panang ibagam, Ay, kaasimot ni sir. Kaslakat ilako da. Gapo iti dakkel nga asyenda. Saan mo nga ipakam mo kadag iti amom, agayam ko ni Miko. Di da pay ammo, tanimi ko ti umamay iti balay. Saan da nga ammo? Siyaklaang ti makaammo. Di da kayat amakisin ningad ti anak da iti kaskada tayo asaan abaknang. Manang, agyaman nak iti impadamag mo, Sige, ta ipakaamok day ta iti gayam ko. Sino dyan nakita ka nakatalikod a kasarsaritam? Saan nga ta ajay agdamdamag no nakita ka no ti anak na magmagna? Di na ka no makita no napanan na, madam. Seryoso nga mintirupam a makisarsarita ija a tao. Kasanaw kat maasyanak, taubing pay ka no, madam. Di na pay amo ti turturungan na. Ang mga numapukaw. Tasino ti pabasulan na numapukaw? Iso nga ama ti akin basol. Apay ngamin abinaybayan na. Sino nga tamot ti akin basol, iti saan a panagawid ni sir, madam? Ha? Delikado, bro. Nagsabat kami kan ni Manang Suraya iti tsindaan. Kat, kabuteng mo ka din, Manang Suraya? Jay imbaga na ti pakadanagak, bro. Ipapabirok na ka ti amam dito syudad. Anya? Gapo ka di manen, iti umadanin akalaysa. Saan a maibilang asagrado day di akalaysa? Tapilitin dakmet a makikalaysa. Iso nga imay ko indanon, tapno amom ti aramidam. Sa anak nga roden arumrumar. Agresign kay ti trabahom, tapagbalinan ka amakannawan ko. Sika ti ibaon ko amapan kadagiti negosyok. Agresaynak, bro? Wen bro, sikan ti agparang kadagiti taltalkak iti negosyok. Sa anak pa'y nga agparang kadakwada, tapno didak masapulan. Sige nga rod, bro. Tainak mangi-file iti resignation ko. Tapno awan ti madi a record ko. Adamatan pagyanam dito'y abakante a kwarta. Saan na parikot ti pagyanam? Anya ti kunan? Ipasapol na ka ti amam a Pangulo iti tribo yo? Wen ka no, deta ti indanon ti gayam ko. Imbaga ka no kenkwana ti katulong mi. Kasano no masarakan da ka diti syudad? Saan da nga mo dito'y? Di daan mo, ako ukwak dito'y apasdek. Madanaganak para kan kami ko. Anya ti aramidan da kan ka? Saan damat siguro asumraklatan iti babbalay? Masigurado nga iti parke, mall, kan kalsada ti pagyanan dagiti agbirok. Saan akarumrumwar? Ngam na turay ti amam. Ado ti koneksyon na. I-delete ko amin apakabigbigak iti social media. Pasok katakmat tinagan dagiti negosyo. Imbagtadakan bro. Awagak dagiti katalag ko iti negosyo. Ibagak asukatak ti identity. Tapno didak matunton dagiti tao ni ama. Sige, bro. Saan ka rumrumar? Taaddan dito'y syudad, dagiti tao ni Pangulo. Awagak ti amamok nga abogado. Taornosan na dagiti papeles.
Nasken ang masukatanan tinagan ti business ko. Anya mo ti aramidak, bro. Aramatam ti motorsiklo. Mapan ka kadagiti ibagakken ka, kat ited mo dagiti instructions ko. Saan ko pa yung aramatin ti cellphone ko? Tapno didak matuntun da ama. Sige, bro. Pasukatam amin ang mabalinda apang tuntunan kan ka. Wen bro, masapul adidak matuntun. Tapno didan maipilit ti kahit da. Agkalay sa iti sikreto. Rumbang gumaasaan ang may sikreto ti Kalaysa. Tasagrado da ito eh. Maawatan ka. Ngem maamakak. Ang mga no ipakalay sadak iti babae ajak mo't kayat. Sana bale. Addan to na ngayad a selebrasyon. Inton saanen anarikot ti amin. Mayat nga tati kasi nga aramidan ta. Dayto iti kasayatan nga aramidan ta. Didak mabalin nga ipakalay sa iti sabali. Nun alpasan ti kalay sata. Dito'y ka din pasdak mo ang maangay. Wan. Ngem ikarik. Addan to ing grande a selebrasyon. Ngem saan pa'y nga ita. Ang mga numakita dakdag iti mang sapsapol kanyak. Delikado. Asino ti ammo makanayon na kadwa ni Miko? Awan mat ti amok, Pangulo. Awan mat ti amok, agayim na dito'y. Amangan no ijay syudad. Ado siguro ijay, Pangulo. Dito ay ti damdamagak. Kasano ko mga amom no adagayem na ijay syudad, kat di ka matmapanijay? Ay, awan mat ti amok dito'y, Pangulo. Jakla ko man nagdamdamag kan ka. Sayang lang ti oras ko ang nagdamag. Peste! Sure, Pangulo. Panawan nak dito eh. Ad dalaeng ang maestresa kan ka. Talaga ka di apatuluyan niyo ti panagkalay sayo iti nalimod, anak ko. Ang mga no agpaaramid ti dadakkel da iti peke a papeles na nagkalaysada. Ay atak ni Miko, ina. Nasingpet matkit di ni Miko. Awan ti makunakkan kwa na. Iso apim manaw iji balayda. Tadina kayat nga ikalay sa tidina mat ay ayatan kan nakitkita. No apay mat akasta ti kanawidan dagiti daddo maababak nang. Ipaasawa dati anak da iti paadadabak nang. Tapno kano agtipon ti kinabak nang da, ina. Di da kayat nga ipaasawa ti anak da itikas kada tayo. Kasanon, no pagsinaan na kayo dagiti dadakkel na. Ay ayatan nak ni Miko. Akas iti panagayat ko kenkwana. Iso asaan ang mapasamak ti kasta, ina. Madanaganak iti mabalin ang mapasamak. Naturay ti ama ni Miko. Ta iso ti Pangulo iti tribu da. Maamak ni ina iti mabalin ang mapasamak. Gapoy ti aramidan ta panagkalay sa iti naliman. No kasapulan a pumanaw ta dito nga isla. Aramidan ta. Kasta ti panagayat ko ken ka. Madanakan ako una iti mabalin ang mapasamak. Diyak lakit di kabailan ti maisinakan ka. Nunasken nga ipan ka iti sabali a pagilyan. Aramidak. Ngem saan pa'y nga ita. Tamangan no makita dakdag iti mang sapsapol kanyak. Saan ko atarigagayan nga umadayuta? Tila kayat ko. Maikari ako maiti pamilyayo. Pagparangak ako kuam da ito'y pagabalan. Nagan mo ti impanagan ko. Tapadur asam. Impanagan mo kanyak ti pagabulan? Sikat ti mangi manihar. Iso ako kuam da ito'y. Iso nga impanagan kon kan ka. Talaga naggasat ka, friend. Iso na lang taparikot ti pakaikamangan. Apay nga taakas to ni ayat. Oray na pudno ka iti ay ayatam. Adalat talapad. Saan mat nga amin? Sana bali, tamadlaw ko kat napatag kaunay ka ni Boss Miko. Impanagan na pa yan kan kato'y pagabalan. Pador aset ti pagabalan. Numabalin. Palawaag. Tapno kasla paktorya. Aramidag. Tulungan ka iti dayta nga arapaap mo. Ado matkit din ati trabahador. Kan ado pa yan ti bayar tayo kadagiti naabal alupot. Madlaw ko.
Uman-ado nga agpaiso ti agatang iti produkto tayo. Agsipod ta na pintas ti abal tayo. Kalidad ko naman. Isu akitaan taan na laing dagiti produkto. Sakbay ama impake para kadagiti agatang. Wan gayam, no saan ngamin anapintas, ado ti ag-back out. Di dan ulitin ti gumatang. Isu day tatiliklikan tayo. Masapul apulido ti amin. Sakbay nga itulod kadagiti agiti liver. Mapan ka langit di lugar tayo, Ali. Agdamag ka kinimanang suraya, noan yan ti mapaspasamak. No kasano ti kinaturay ni Pangulo? Nasirib mo ti anak. Ken nasirib mo ti makannawan na. Ayun gayam, nabigbig ko ti may sa tao ni Pangulo nga dayjay mol. Amangan no may sa dayjay amang sapsapol kan ka. No tao ni ama, sigurado, may saday ta amang sapsapol kanyak. Imbaglakid din, ta nagkita kami kanimanang suraya. Kat nakasakbay ka iti aramidam. Isu asan arumbang ama isina ka kanyak. Sikalang ti kaasit gan agayam kan katulungak. Imbag ta nasingpat ka agayam. No saan? Amangan no awan kas kanyak agayam mo? Agyaman ak unay ken ka, iti kinapudnom kas gayam. Peste ti kastoy ang mapaspasamak. Apay adida masarakan ni Miko. Saan nga tanga dadakas anapasamak kan kuana? Apay nga minapimanaw dito'y balay. Anya tinaknakan na. Sayang tinalawa nga asyendada ko maiti agbalin nga asawa na. Amo ka din dagiti agbalin nga abalayan ta, amapukpukaw ni Miko. Saan ko pa'y nga imbaga? Tanam na ang masarakan tayo ti suker nga anak mo. Kasano nga tanga ipakaamo ka nakwada nga awan ni Miko? Mga ramidak iti rason, tapno saan ta amadaksan. Anya ko maday ta rason. Dayta ita ti pampanunutag. Pagparangin tang awan basol tayo tinapasamak. No di da pala masarakan ti suker nga anak mo. Madanagan na. Ada ka no napigsa bagyo asumungad. Wanya rod. Idi adda kami pa ijabantay. Mapan kami iti nababa apasat. Ije kami ako mamang. Sapay nalaka amarga ay ti ayan daama kan ina. Sapay kumatawan dakas ama pasama kada tayo. Makapadanag no kastoy nga adda napigsa sumungad a bagyo. Asino ti saan ang madanagan no kastoy? Ato ngamin dagiti madadaal. No napigsa ti bagyo. Kararag lang ti kasapulan. No kastoy ti mapaspasama. Gayam. No umay tinapig sa bagyo, masulbaran ti parikot ta. Anya ti kayat mo asawan. Kasano kumamasulbar ti parikot? Saan ka di nga ad-adda amanayunan ti parikot? No addan ti bagyo, ibilin ko ang mapandaikatan ti angkla ti yate. Ikatan? Ay, sigurado amayalo-alon kat madadaal ti yate. May mayat no madadaal. Mauyong sanday na tao. Makaragsakan na kit din ti pan nakadadaal ti yate. Nagngina ti yate. Nagsayang! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ta serya tayo itaalawas ang napauluan. Sagrado, akalaysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naamuan ni Ali babaan kan ni Suraya, nga ipaspasapol da ni Miko ijay syudad. Nagluwas nga rod da ito'y takno ipakaamuna iti gayem na. Nagalibtakmat ni Miko kat pinasukatan na amin apakatuntunan da kankwana.
Patinagan ti pasdak na kan tinegosyo na, pinasukatan na. Kabayatan na, insingasing ni Miko kan ni Ira nga agkalaysadan to itinaliman. Iti sabali abangir, madanagan da amir kan ana, no kasano ti panangibagada iti agbalin nga abalayanda, ti kaawan ni Miko. Papagayam, denggan ti tuloy ti serieta yu ita alawas anapauluan. Sagrado, akalaysa. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ikatan ti angkla ko na. Sigurado amay yalo-alon kat madadaol ti yate. May mayat no madadaal. Mauyong sana. Pakaragsakan nakit din tapan nakadadaol ti yate. Nagnina. Ay, nagsayang. No madadaal ti yate. Pagparagin ta nakalugan ni Miko iti yate. Isu amapukpukaw. Ha? Nalaing ka talaga. Dayjay tumot amiko. May sakripisyon ti yate gapuken kwa na. Imbag ti kasjay, tapnusan nga agparang at di taam mo timang tungpal iti tulagan. Mayat sa nga agpayso day ta na panunot mo. Ipadamag ta nakalugan iti yate. Ngam naabutan ti bagyo. Adda ka dito tsindaan, manang Suraya. Kat umayan ti bagyo. Sambutak ti aggatang iti masapsapol, sakbay at pumigsa ti tudo. Darasam nga road, taagawit kan. Taamangan no pumigsa ti bagyo. Kumusta kayon nga, ije nagtalinan niya. Nasaya at matmanan. Aywon gaya. Agkalaysan to itinaliman. Dagayam Miko kan Ira. Ha? Makikalaysa ko nam. Kasanong tinakitulagan na. Awan plano na nga agparang itinaituding akalaysa. Susapo. Anya nga tati mapasama. Anya ka diti addang aramiden da Pangulo. Agpupudot. Dinamag na no asino ti amok agayam ni sir. Ngam nagliba ka. Agsagana ka, Ira. Sumangpeten dagiti inorder ko abadbado a pagpilyam. Pagbado minton kalaysata. Pagpilian? Ado ka dito in-order mo? Wen, Ira. Kayat ka asurprisahan. Basta agpili ka, noan niya ti kayat mo. Mabalin mo nga ipadawat ti saan mo akayat. Basta nagtahod kan ka, awan ti saan ko akayat. Naragsakag, taoray may sak anapanglaw, kinayat naklakta. Mamatiak iti ibagbagada, nga agpapada tayo iti imatang ti apo. Ngam ado ti nangato ti panagkita na iti bagbagina. Nalipatan daday ta akinapudno. May saditan dagiti dadakkel ko. Ipangpangruna dati sa nikwa. Ngam ti pakaseknak may papan iti ayat. Napigsan ti bagyo. Ibilin kon kadagiti tao kata mapandaikat ti angkla ti yate. Mapasamaken ti kayat ko ang mapasamak. Masaya nga nak iti yate ang maisakripisyo. Dakkel ti gatad ti yate. Imbag ti yate ang mapukaw. Ngam ti panagtalek ti kayem ko. Agraman dagiti agkakangato akakaduwa tayo ang nagtutulag. Nung ayan ngamin itam ti kakaiso ng anak ta. Namnamag ngagpakita metlaeng kadata. Dusaag ti awanang bain nga anak ta. Anya ka di ti aramidem kan kuana. Saan ko pa'y nga amu asawan ita? Nga mabalin ko nga aramaten ti latigo kan kuana. Ha? Saplitam ti anak ta? Wen, tapno maipapas ko ti puntod ko. Agasem, madadaal ti yate gapuken kuana. Agsaw-sawa ren dagiti tao ti kayem ko. Mamati da anapukaw ni Miko iti tao. Di daan mo o ana igagara ti pasamak. Tapno mailisi ta iti pan nakababalaw ken pan nakaibabain. Kasmay sa Pangulo, sana mabalin asalungasingen ti anyaman na tulag. Gapoy ti day ta atulag. Ditan makita ti ayan ti anak ta. Nunap na pananakit din. Awan kit di ammo na. Di na inaramat ti panunot na.
Tapno agbalin mo't anaturay ken ad-adda a bumaknang. Kasanupay nga agbalin a Pangulo. No si kanti saan a makabaan? Pinaay na ti arapaap ko, nga iso ti sumukat kanya kas Pangulo. Agpaiso, sinayang nati panagbalin ng to a Pangulo dito'y tribo tayo. Ha! Makita na, inton sumangpat. Anya ka di tagwarwaras adamag. Pinagparang ti dadakkel ni Miko an aksidente daytoy. Dayta ti maiwarwaras adamag. Nalaing iti kalukwan dagita at tao. Apa niya inaramid da dayta? Iti anya agapo. Amang ano inaramid dalaan. Tadida ngamin masarakan ni Miko. Dida kaya ti maibabain, kadagiti nakaitulagan ni Miko. Grabe at talaga ti mapaspasamak. Pagparangandaan na aksidente ni Boss Miko. Numan pa'y amok ang naragsakak to iti sidong ni Miko. At dalatadanak ko kadagiti pakaikamangak. Asino mo ti saan nga agdanag iti kasta a sitwasyon. Kaya't ni Miko amapan kami iti sabali a pagilyan. Tapno mailis iti dosa nga ipataw da kenkwana. Kaya't mo kadi mapantay ti sabali a pagilyan, inton malpas ti kalaysata. Kasanon ti negosyo ta ditoy. Sabagay. Sayang agpaiso ti negosyo ta. Ngam, agnanayon ta kading aglamlaman kadagiti dadakkel ko. Sapay kumatadumtang ti panawin a maawat dati relasyon ta. Diyak mo, numatong palday tatarigagay mo. Anya nga tati aramidan ta. Tapno mayasidag ti rignada kanya. May salang ti amok. Padurasam ti negosyon. Ipakitam kadakwada, akaba alam nga imatunan ti negosyo. Day talang ti amok apamuspusan. Nabayag basitan ti pagabulan. Mangibangon ta iti sabali pa'y apagabulan. Ado mo ti orders nga inabal. Sige, mangibangon ta iti branch ti pagabulan. Nadamag ko amapan kano iti sabali a pagilian, ti asawaan ko man ni Miko. Awan nga rudon tinamnama, amatagi ko ani Miko tinalawa nga asyenda. Addan sa kano ng gatang, pagbalinin da kano a rancho. Talaga nga rod nga awanan ginalawa nga asyenda. Tinagikwan ti sabali. Ayan nga tamot ita ni Miko. Talaga saan da nga gagasat iti ipaasawat ako makankuana. Napukaw ti asyenda, napukaw pa ti kakaiso nga anak ta. Asino pa iti mang sukat kanyak no saan ko nakabailan. Mabayag pa'y mutkit di, tasaan ka pa'y mutunay anataangan. Barang agawid tumatlaang ti anak ta. Agawid pa'y nga ta. Amanga no nakabiro kan iti sabali a babae iti biyag na. Imado ti buyers tayo iti sabali a pagilyan. Adan pinirmaan mi a kontrata, ada tayo ti mang supply iti paktorya iti pagaramidan ti agduduma a produkto ti inabal. Diyak nagkamali, anang ipiyarkan ka iti pagabalan. Nalaing ka talaga. Talaga di muras ti negosyo. Taga sabali pa'y apagilyan ti buyer mo? Saan ko an aramid dagitoy? No saan agapukan ka? May saklang idi a makiababal. Ita, siya kun ti mangimatmaton. Nalaing kayo ngagpadpada kini Moira. Nagagitmat amang tultulong kan ka. Isan to ti mangi-manage iti bangunan tapay a pagabulan. Asino ti mangipagaro? Nga agbalinak mo't ama narawidwid iti bangunan daira a pagabulan, nana? Nasingput ken nagagat ka nga binbasang. Di mo binaybayan ti gayem mo. Agsipod ta nasingpot mat kanya, nana. Ubing kami pa idi. Da kami ti kanayon nga agkuyog ama pa iti pagadalan. Kanayon kayo pa'y amaladaw nga agawid. Taaguli kayo iti bayabas, iti dalan nyo nga agawid. Aywan, nana. Agin inno na kami nga umuli. Idi imuli kami adwa iti may sasa nga. Nalapak kat natinag kami adwa. Imbag ta saan kayo anasaktan.
Medyo laang, nana. Imbag laang, kasaan unay anang ato ti bayabas. Kano nang ato ngay akas iti santo luwan no mangga. Diyak amon, nana. Amang an ospital tinaturong me. Ay, ubing at talaga. Basta makakita iti prutas, ikagumaan na nga ulyan. Si Kamat Alay, manmano ka man na makit-kita. At daak nga minan ijay syudad, manang. Ket, kumusta mo dagiti amom? Manipod na damag da apimanaw ti ipaasawa da kumakin ni sir. Naliday da. Paglidayan da ka di, ti ipapanaw ti babae. Jakman mo. Ngam, kasla mailiw da samat ka ni sir. Manang, saan da nga ta akaguran ni gayem ko? Idi damaw, kanayon ko amangag nga iparaman kano ni sir tilatigaw. Ita, jak mangagan ti kasjay asao ni Pangulo. Nukasta, nagbaaw ti pungtot ni Pangulo. Kaslakas tarod ti maawatak. At dapat dyan madlaw ko analiday da. Ni Miko ti saritaan da. Bro, nakasaritak ni Manang Suraya iti panagawit ko. Anya tinadamag mo, Ijay? Mailiw sa kanumot kan ka dagiti dadakkel mo. Awan kanumot kan sigud aguradakan ka. Agpayso nga taday ta, bro? Agulbud ka di pay ni Manang Suraya, bro. Iti kaunday ti panawon adida ka nakita ti dadakkel mo. Nakaamiris damat siguro. Ngem no maamuan da nga ta, nga da kayat kong ay kalaysa. Di da nga tatubngaren. Day tatisan kong amo, bro. Timayat nga aramiden ta. Aramatan ta ni Manang Suraya. Tapno maamuan ta, no di da tumubngar. Kasano kumati panangaramat taken ko na? Bayam, tasyak ti makaamo, bro. Adda ipaaramid ko kani Manang Suraya. Amun na, no iparit da ti panangikalaysam iti kayat mo babae. Naimbag ta nagkita tamanan, Manang Suraya. Adda na patag na ibagakan ka. Anya ka di dayjay. May papan iti anya. No adda panawon mo. Ipasagid mo kan ni madam mo. Nukas pangarigan mga asawa ni sir mo, iti babae akayat na. Di da nga tatubngaran. Ha? Amangan lumakangagak pa iti saan anasaya at no kasta ti ibagak. Di nakamat siguro anwan. Kita ajay saan anapudo ti ulo na, sakbay nga ibagam. Padasak ano may turid ka. Aramiden ta da ito, para kinigayim ko. Nasingpat ngamin na tao. Sa bagay, manipod nagyanak kadakwada. Nasingpat talaga. Saan akas kadagiti naganak na mata pobre? Ay, di damot gayam pudno. Anyat kahit mo asawon, Manang. Ituloy mo. Itay ka pa si Mangpet. Nga mapay di ka matagtagari. At ka di parikot mo. Adda ngamin pampanunutak, bro. Apay nga idinagsarita kami kani Manang Suraya. Adda man ibaga na kuma. Ngam, di na intuloy. Anya day, Jay? Imbagakan ko na ti aramiden na. Tapno maamuan ta ti kapanunutan ti dadakkel mo. Aramidan na ka di, bro? Siguro. Ngam, apay kasla na igalis ti dila na. Kunana, ket di namat pudno adda. Idikwan, di nan intuloy. Saan da kapudpud nung anak, bro? May sakla ng ampon. Anya? May sakang ampon? Kasano nga mom? Malagip ko. Basitak pa idinatay dagiti dadakkel ko. Gapo iti aksidente ti bapor. Inalawdak da ama, ije baybay. Pinidot na ka ni Pangulo, ije baybay? Dayta ti pudno. Lupas ka no ni ina. Iso nga imbilang dakmet, kas pudpudno nga anak. Naliday kayo, madam. Ada ka di may tulong ko. Malagip ko laang ni Miko. Idiin sangpet ni Amir. Kasla nakutaran apiak.
Idi binaduak iti naimang alupot. Nagamo, kan nalampay kanyak. Kat impatag mo mat kas anak, madam. Wen, tawan kat nga rod anak ko. Dinungdungok, tanasingpet nga ubiing. Madlaw amistiso, saan ka di? Ngam idiin sangpat ni Pangulo. Madlaw nga anak ti marigrigat, tas saan ang inginaan alupot, yarwatan na. Saan ka de, madam? Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetay o italawas a napauluan. Sagrado a kalaysa. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetay o italawas a napauluan. Sagrado a kalaysa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kat impatag mo mat kas anak, madam. Wen, tawan kat nga rod anak ko. Dinungdungok, tanasingpet nga ubing. Madlaw amistiso, saan ka di? Wan, madam. Ngam idiin sangpat ni Pangulo. Madlaw nga anak ti marigrigat. Ta saan mo't ang inginaan alupot, yarwatan na. Saan ka de, madam? Ay, imbilang ko nga anak. Ngam ita, siguro di na kun ibilang nga ina, tapi manaw kat nga rudan. Kasanugayam no agsublay. Kat adan asawa na, madam. Kat ipatag na kayaw kas pudpud no nga ina ti asawa na. Ha? Ibilang na kas pudno nga ina, kunam? Wan, madam. Adda dagiti marigrigat nga asikasuan dati na kay kamanganda no daytoy ket masakit wenno nataengan. Adda met tibak nang akadurmen dati na kay kamanganda nang runa no masakit. Adaman na ibaga kanyak itay ni Soraya. Anya timbaga na, takasla na patigunay. Nungay ka no sumangpet ni Miko, kat adda kadwa na amarigrigat a babae, ngam nasingpet to kadata. Sumangpet pa ingatan ni Miko. Dayta nga rod ti saludsod. Idi simmangbay iti biyagta, nagbalin a kompleto ti pamilyata. Hanggang ita, napnapanan na nga ta. Ang mga nupudno timbaga ni Soraya, ngadan sa bali a babae iti biyag na. Sigurado ang maadaan iti anak, akas ken kwa na anataer, ken mistiso. Hadda kumamet umariwawa nga apo ko no agawid. Huwag nga rod, nabayag nga awan ariwawa ti ubing di ti balay, manipod di makkel ni Miko. Ita, awan pa'y urean niniwan a makita di ti balay. Namin pinsan a nagpukaw akas lasok. Mailiwak batan ken ni Miko. Natulag yung ka din? No kaano nga umay di mang kasar kada kayo? Naira na nga ada ka no ijay Thailand. Iso nga inton sumangpet to kanon. Maitantan nga rod no kasta. Saan kami mat nga agap apura? Tawan matan di babae anak kaitulagan ni Miko. Adda nga rod pagsayaatan na di panang ibagada ang mapukpukaw ni Boss Miko. Ididida mabirukan. Nasaktan siguro tirik na ti babae. Iso api manawan. Saan ka di anak ko na ni Ali? Apati pamilyana kat napanmutan iji abroad? Kaslakastan sa kano. Gapo siguro, ta saan anatuloy ti kalaysa? Iso api manaw da. Kasanumat ngamin, kat pilitan dati tao amang ikalaysa iti di namat kayat.
Kasano pa'y amaawagan iti sagrado no kasjay? Saan ko maadiktaran tinaganak? No asino ti pakiasawaan ti anak na. Pudno day tagayam. Saan mo't nga isuda ti makidan na? Mayat ti damag an amwak, bro. Ibagamon no anya dayta, tapno amumi met. Kung ani manang suraya, mailiw kanukan ka ti dadakkel mo. Anya? Pudno ka di dayta. Saan da nga tangag pampamaranglaan? Tapno agawidak. Panagkunak kat saan, bro. Nang runa, tapi manaw tinang itulagan dakan ka. Mailiwak matan kadakwada. Nga madala ang amak ko nga agawid iti balay. Adda ka di planom nga agpakita pa'y kadakwada? Urekas kasano. Utang ko pa'y laang tibiyag ko kadakwada. No didak pinidot kan pinagadal. Saan ko makakasto ti kasasahad ko ita? Pudno day ta kunam, bro. Inaramid da mo ti pagrabanganda, kas naganak. Manod nga aldaw adi ka rimrimwar iti silenta. Rumwar ka kumatap no mawatwat mo't ti bagbagim. Apay akas lasan na sumamay tinted ti doktor nga agas. Imbalakad ti doktor nga agwatwat ka. Saan ka akanayon anak kaidda ta kumaro ti rikrik naem. Masadutak nga agunay. Kayat ko tinakaidalatan. Saan mo nga ipalubos anak katurog ka akanayon? Kasano alabanak na ito kinasadot ko abumangon. Mayat ko mahano at lamang sa labay kanya kamagna. At damot sa rukod mo. Kundi kamot ngamin kabailan asal labayan. Bayan nakpaila nga maturog. Ay, saan? Inak mangayam iti lalaki amang salabay kan ka, tapno magnaka. Kanya ka di mapaspasamak ka ni Pangulo, madam. Ay, jak man amo, simadot mo't una yun. Kanayon ang maturog. Idi, saan ang makapangpangan kan makaturturog? Ngam ita, kanayon mo't amat maturog. Saan nga ta amay mayat no agawid dito'y ni sir? Amangan no iliw namat, madam. Kasano ko maapagawidan, kat saan tayo mo't nga rod nga amo no ayan na. Saan nyo ka di adosaan no kas pangarigan sumangpet, madam? Kasano pa'y adosaan ni Pangulo kat nakapsot nga roden. Ang mga no iliw na mo't ti makagapo isong agsaksakit. Kailiw yung kadimot ni sir, madam? Wala. Idinabiit pa'y apimanaw, kasuron kan kapungtot ko. Ngam ita taawanan di ipaasawa mi kan kuana. Kailiw kumatan. Kaawatan anapatag kada kayo ti anak niyo, madam. Mabalin ka di amapan kay Jibalay. Agpamam mo kagayem ko. Pada sa mariknaan, no kayat da pa'y nga agawid ak, no saan. Sige, bro. Amok ti kayat mo mapasamak. Agyaman ako na ikan ka, bro. Sapay ko ma, tamayat ti banagan ti papan mo Jibalay. Italaan nga makita dakdag iti dadakkel mo. Sika ngamin tumumay ijay balay no ka. Nulakat madlaw mo adida kon kapungtot. Agpakita ka dakwada. Total, awan matan di ipaasawad ako makanyak. Sige nga rod, bro. Sapay ko ma, tamakaawit kamutan ijay balay yo. Tartari gagayak madday ta, bro. Kayat kumatan amakita dagiti dadakkel ko. Saan ka nagdanag, bro? Patsak, makaawit ka, iti mabiit. Agsarita taman, Barok. Panag ko nam nga ta, kat awatan dagiti dadakkel mo, ti anak ko. Nadurasan ti anak yo, nana. Ammo na nga imatunan ti negosyo na. Pagparangak ako kuha na ti abulan, tapno di da umsyan ti agbalin nga asawak. Maaraamid mo, dayta, Barok. Aramidak ti amin, para iti ay ayatek, nana. Awan sa bali, no di ti anak yo. Sapay kumatamatagin ayon ti ragsakyo, inton agasawa kayo. Ikarik asaan ko apagladingitan ti anak yo, nana. Namnamaak dayta, Barok. Sapay kumatamaparaburan kayo iti adong nga anak. Kabalan lakit din ni Ira.
Apay kiti nasaan, nana? Adda ngamin dagiti agasawa, asaan da maparaburan iti anak. Masakit mo't gayam kano ni Pangulo. Nakapsot kano. Impanday di ospital. Day tatimbaga ni Manang Suraya. Anya? Apay masakit. Saan kano ang makapangpangan? Kan makaturog. Ang amita. Turog kano mo tanaturog. Ha? Taapay ka no? Day tamot timbaga ni Manang Suraya. Ay, ididamo kanayon kano analiday ni amo. Idikwan, saan unay amang mangan, kan saan ang makaturog. Anya? Talaga ako mapsot no saan amangan kan saan ang makaturog. Anya nga ospital tinang ipanandakan ko na. Ija emergency hospital ka no, bro. Sikapay nga rod ti makaamo ditoy. Tama panak ija ospital. Anya tinapasama kin ni ama, ina. Miko? Nagkapkapwam. Binirbirok na ka. Lading itek, no jak nagaw awid ina. At daaklaan mat dito'y syudad. Nakaturog mat ni ama. Madanagan ak nga rod. Taidi, saan ang makaturog? Ngam ita, kanayon butan ang maturog. Ngam masadot amangan. Nabayag ka din akastana, ina. Uwan, saan pa yan ang nanganda ita? Riingak nga rod, tapakanak. Sige man nga rod, anak ko. Barang kayat na timangan, no sika timangpakan kenkwana. Anya ti kunam anapanan ni Miko, anak ko. Napan kano ija ospital, ina. Agsakit kano ti amana. Apayin nga agsakit ti amana. Maamuan ta, no sumangpat ni Miko, ina. Hala, sapay ko maata maimbagan at agos ti ama ni Miko. Sapay ko ina. Kaasimot no agbayag ija ospital. Agkararag tayo para iti panagimbag na. Dakkel ti kaasi ti apo. Day talaang ti maitulong tayo ka ni Miko. Mabalin nga ta, amapan ko matbisitaan ija ospital. Idamag mo pa'y kinim iko, no kayat na amapan ka iti ospital, anak ko. Ama, agreeing kayo kuma, tamangan kayo. Siyak timang pakan kada kayo. Miko, adda ka. Wana ma. Aday nala ka na imas sa makan. Bangunan kayo tagsango ta amangan. Napanam ka di, anak. Apaya nagpukaw ka iti naunday a panawan. Lading itak ama. Santa pa'y pagsaritaan day ta abanag. Mangan tayo pa'y, tapno pumigsa kayo. Anya ka di day tanaimas amakan. Bulalo ama. Agpapigsa kayo. Tapno intamanen aganop ije bantay. Tapno makasidata iti ugsa ken abuyo, ama. Nabayag na jak naganop. Oras siya ama. Isong agpaimbag ka. Tamapan ta aganop. Tainyawid tanti amam. Maragsaka na tanakumbinsir mon amangan. Mangrugi manen apumiksa. Masapol akanayon amangan. Tulungak nga agwatwat. Tapno makapagnamanen. Mapan kami manen ija kabakiran. Karkariten na ka. Idi katatiwan ka tumaraya sumanga di bantay. Isong nga ron ngagpapigsa kayo, ama. Tapno makapantamanen ija bantay. Aglumbata manen asumangat kan sumalog. Mangan tayong aroden, tamabisinak. Nakaluto mat siguro ni Suraya. Itaman pa'y nga ibagam amabisin ka. Kailiw ko day ta sa Tapno ipakita kiti anak ta.
Ngawan pa'y makaatiw kaniyak no panaganop ti pagsasaritaan. Bro, naibagam ka din kadagiti dadakkel mo, ti maipapan ka ni Ira? Saan pa'y bro? Aguro urayak iti umno agundaway. Amangan ngamin numaklat ni ama. Masapol ang maibagam iti kasapaan agundaway. Amangan no makakita manan iti pangipaasawaan dagan ka. Sana mabalin. Nila ang ira ti ayayatek. Isola ang ti idatag ko iti altar. Saan mo nga ruden nga urayen ang makakita damanan iti sabali? Sige. Inton makasangpeta kay Jabalay. Ibagakon kadakwada ti may papan kini ira. Agawaan bro. Narigatan no maunanda ka. Saan kon nga ipalubos, bro? Adda ibagak kada kayo. Ngam sapay lako mata maawatan dak. Ama, ina. Ibagam lang, iho. Anya ka di dayta? Adda kayan ayat ko amay saan negosyante. Nadoras ti negosyo na apagabulan. Ado ti parokyano na iti sabali apagilyan. Isang pet mo nga roden, tatulagan tayo ti sagrado akalay sayo. Masapol nga ingrande akalay sa ti mapasamak. Ha? Agpaiso ka di ama? Agyaman ak unay kada kayo. Isang put mo iti kasapaan nga altaw. Tapno makita min ti manughangan mi. Agyaman ak unay ina. Itamot laeng. Inak ayaban ti babae nga ay ayatek. Agmano akman kada kayo, apo? Oo. Nagpinta sa babae tinapilim, iho. Saan mat, Pangulo? Saan man, iha? Ala, tulagan tayo nga roden ti kalay sayo. Tapno maangay dito'y balay a mismo. Kayat ko, in grande akalay sa ti maangay. Agyaman ak unay ama. Dayto yan ti makuna. Asagrado akalaysa. Sagrado kan in grande akalay sa. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas a napauluan. Sagrado akalaysa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay.